Mih, jeg becik pisan iraga ngidang nyaksiang tarian puniki. Ten kénten semeton? Tarian puniki saking Sanggar Tari Prabasiwa Murti yang dibina oleh Bu Kasih. Nggih. Ngiring malih abisan rauhang tepuk tangan sané meriah ring para penari sané becik tur anggun ring rahina puniki. Mawinan iwau sampun kamargiang sesolahan tari Puspanjali, sané mangkin ngiring sareng-sareng makedék pakenyum. Mawinan semeton, sané mangkin iraga jagi nglanturang ka acara salanturipun, sané punika bondrés sengap sareng para rencang. Sira sané ten sabar mriarsayang salah satu tokoh bondrés terkenal di Bali puniki semeton? Bondrés niki jeg dijamin seru lan menyala semeton. Ngiring, tunas titiang mangda sareng sami ngrauhang tepuk tangan sané meriah ring bondrés sengap sareng para rencang. Uduh Ratu. Emas mirah ajang luwih radi. tepuk tangan dumun semeton titiang niki ring Désa Bubug Karangasem. Titiang matur ring ida-idané sang sami, suryan titiang, Gusti titiang, kuangen titiang. Om Swastiastu. Ados gigisan, Om Swastiastu. Nika Pak dauh-dauh né, Om Swastiastu. Nika Pak dangin né. Nggih, suryang. Kerasang malih, kerasang. Ah, i sopo ké masurya sih. Luar biasa, Désa Bubug luar biasa. Tari lepas anak-anak niki sampun mencirikan Désa Bubug melestarikan seni adat lan budaya Bali duéné. Pang kénten wau ja. Inggih, saduk tiang nembé mriki ngatur ngayah nggih, titiang madan Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Pasti ida dané niki berpikir ring tiangé, niki désak rai niki luh napi muani. Nyorang béncong. Cenik-cenik suba nawang béncong, api tiang béncong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli saprai, meli kedondong. Penonton sambunan bingung, dé rai barangné. Né suksma niki ring, napi wastan niki? Pakis, tepuk tangan niki ring ibu-ibu pakis né luar biasa. Wau merias ring kantor napi peséng né? Sekretariat bé ibu élo, pang kéné ngalih penari mara long né. Makaluk latihan lewat HP niki, ibu niki ané ngemban alit sugra Ratu Jero Gedé. Ibu niki sampun tiang niki nyanggra peleng tiang menék tun, menék tun. Makaluk ngajak ibu makuaca barak niki, amal baju putih tu nak luh apa nak muani. Teka né bensik, siap pun banyi uas nak bulun batis né gemrong dok. Apa ni ida dané berpikir berat né tiang, tiang nak madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Tebu tuh, yang niki ibu-ibu ané makuaca merah matiosan dagingé, makan ciri khas Palembang uningang. Empek-empek. Ampun pikir né, ampun banget niki wénten bajang-bajang nonton nggih. Ané kén tak bajang niki. Atan maksudnya bajang titiang sering kidik mangkin nggih. Mangkin pamekas tiang dados nak bajang, mangkin tiang nunas bajang-bajang ampun ngalih nak tunangan truna-truna nggih. Yé matunang ajak nak truna, peta ké bungutné, Bu. Yé pocol matunang ajak nak truna, paling aget inggih mabeka roko katih, besiu ben ngidih. Hari raya ija jak melali paling aget ke pasih olih ombak 5 jam. Seduk basah sio nasi beliang paling aget lumpia beliang yang duit yang nunas niki ring bajang-bajang bapak-bapak alih. Niki wénten bendésa niki, wénten iwang matur. Ané kén ni bapak bendésa. Oh, ampun, ampun, wénten. Ané ngencah wau. Niki kadén tiang Patih Agung niki. Ané kéné-kéné alih cingakan nak ro. Bak dauh-dauhné cingakan tasné onyang gedé-gedé to. Paling bedik kuda apa pes 500. Ija jak melali ke mall aja, apalagi mall terkenal di Kuta atau di BW, uning ibu BW, Beach Walk. Yé, yang ajak nak kéné-kéné kan lén ajak lesehan, puyung aé, capcay, pecel lélé. Sing ada pecel lélé, lélé bapak pecel. Yé lélé napi, Bu? Nah, ibu ni cuma kai, masa tiang awak loh nyemak lélé to ijik ping. Apalagi lélé to ada kumis, Bu. Yang to man maték sia bulan pasang tiang besok. Pamekasné niki suksma ping banget ring penyanggra dué ni luar biasa niki ring Désa Bubug. Ija ping ngatur ngayah sampun sami polih tiang ring Karangasem ngatur ngayah cuma ring Désa Bubug tiang sepanan nunas. Wau ket niki sampun nunas wédang sampun. Ajengan sampun, ya suud tiang mapayas uka tunas wédang teka PKK ajak telu nuduk apa sebakat amah nih. Ban gencang-gencang. Ampura banget nika wantah anggén titiang magegonjak ring ida dané sasami, titiang nunas ring keyboard tiang ja niki. Ayo beli Apri, nyeléwéng. Nggih. Niki tepuk tangan dumun ring penabuh anak-anak muda luar biasa. Niki sampun anak-anak muda mencirikan bukti seni niki ring Bali nggih. Sira madué nak alit nika? Sayang, sayang, sini sama Metet. Celak. Macelek-celek dogén beli. Ibu madué anak, Bu? Nggih, bedak niki nyonyok. Kéngkén? Oh, nggak ngerti. Oh, dari mana, Mbak? Oh, dari Lombok. Oh, nggak ngerti, dari Lombok. Nikah ke sini, kawin sini. Oh iya, bapaknya mana? Ah, sing sana, sing ngerti, patuh. Ayo beli. Celek, celek, celek dogén beli. Yéning beli jani kangen kén tiang. Celek HP-né, ubadin rinduné, kanggoang lewat teleponan. Tenang kan, Ci, tiang nak muani ya. Diastun matunangan majoh-ajohan. Ah? Oh, orang Jakarta? Guru besar Kakek Drona? Hah? Oh, profesor? Ada profesor bolot ngene? Ampura. Tan, panten iwang jadi profesor Bapak nggih. Profesor, niki soroh napi soroh Pandé? Napi soroh Arya, panten iwang matur. Pasek? Pasek Mas? Soroh profesor? Niki ling di kulit matiosan? Pasti pasek kayu selem nggih. Diastun matunangan majoh-ajohan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kéngkén yéning beli sesai nelponin tiang. Né adi, né buang adi. Ayo foto. Nah, ayo, becik. Mana istrinya? Sing kéngkén, muani ya. Ayo, saya di sini. Ah! Ampun, ini apa? Mana foto nak beli? Kanggoang malu beli bagus rajunan tiang, tusing maan ketemu. Tiang ngungsi kuliah dini di Selat Bali, diolah tanyan beli nakal. Oh, Sugra tu, Kakek Bisma. Nyoh tiang kén aji. Ayang kumisné cara rabdok kéné. Sugra aji nggih, ada nggih. Ané kén rabin atu é. Ané kén rabin. Ané kén rabin bapak ah. Oh niki. Ibu, tiang saking Gianyar mriki ngatur ngayah nembé. Iwang titiang matur ring aji é, kenalan dumun é, tiang calon madu oh. Angge tepuk tangan ring semeton titiang, muli ka tiang dumun ngatur gugun nyak pada naké atur titiang aké iwang titiang. Pamekas itu wénten titiang dados pangayah driki tengah kan. Niki ngelah tiang masih adi logé. Lo. Dab-dabang ngaturang ayah. Mah mati mi asané tuh. Lo. Lo, Gé. Iya, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Ya, semuanya main ngono, jaba mau bisa. Né nak kal pesu apa sing? Ada munyiné cara ceruk-ceruk ujan. Lo, Gé. Iya. Dab-dabang ngaturang ayah. Ngudiang kamu malonan pesu Madé Rai? Kamu tinggal-tinggalin aku di sini. Aku dari tadi nungguin kamu di sini. Jangan kamu kayak gitu ditinggal-tinggalin aku. Capek aku nungguin kamu di sini dari tadi. Kamu jangan kayak gitu, Madé Rai. Surya, Bu. Oh, kéto tiang madué sponsor. Surya apa cang, bén Surya, bén cang, Surya, bén cang. Adi kéto? Tunang cang ditu mabalih. Nyén? Mantanku di sana mabalih, Madé Rai. Nyén lo? Beli Luh Gadah. Beli nyén? Beli Luh Gadah. Beli katak. Beli katak. Beli Luh Gadag. Adan jelema to. Eh, Man Widura. Hah? Man Widura, adané Man Widura. Malbidura. Pak Man Widura. Pak Man Widura. To, Pak Luh Gadah to. Oh, nu idup ragané. Jangan dikasih mulih dia, Rai. Aku buung juanga. Adi kéto? Buung cang juanga, Madé Rai. Adi bisa buung? Kurenan ia sing setuju jak cang. Adi kéto? Sing tawang cang, kénkén kadén maksud Pak Luh Gadahé. Oh, sing setuju? Patuh madon tiang sing setuju jak tiang. Padahal kéné aluh ngubuh tiang. Adi aluh? Tiang mén sing, beling sing. Man nak muani ya, kénkén ngidang beling. Tan nak muani yang. Man apa? Madaging permainan anak-anak. Apa to? Lakto, lakto. Rai! Tiang. Suba ramé nak mabalih di sisi Madé Rai, suba ramé nak mabalih di sisi Madé Rai, suba ramé nak mabalih di sisi Madé Rai. Akéh semeton titiang niki Bubuge wénten 5000. Tan polih kursi, tiang kadén tiang nak sing nonton pragina niki. Mé liu nak mabalih, Madé Rai? Liu nak mabalih niki nonton pragina. Ané dauh agak langah bendék kadén tiang kal ngai BPJS. Adi kéto? Nah, langah-langah kursi tegak, eh. Rai! Tiang. Yén suba ramé penontoné mabalih, aran malu penontoné tepuk tangan Madé Rai, kalau nak tepuk tangan penontoné isi yang medal. Sing dadi gigis, sing ada yang mapeta. Tepuk tangan dumun semeton titiang riki. Oh, adin tiangé paling jegég ké pesu. Rai. Kénkén? Li Luh Gadahnya jangan dikasih pesu dulu, diamin dia di sana duduk ya. Nah, ada ya dini cang nawang. Ayo, monggo, capcus. Pesangané Rai! Tiang. I'm coming, Madé Rai. Dabdabang do, dabdabang. Kénkén? Oh. Bén makelo nyidup. Adi kéto matakon, Rai, jangan gitu. Adéng nak mamunyi cang sing ngerti. Cara mimis. Tuni koné ramé penonton mabalih, jani sing ada nak mabalih penonton matiang lampu jangan. Cingak uling kangin di kau atep kanti sing mandum kursi raméné. Cén ramé. Sing tepuk. Buka nak on kaca nyitu. Ah, kalau dibuka kacanya nanti hilang jegég ayu, Rai. Sing ja kéto tetep ja iluh jegég, eh. Jegég ja, Rai. Tetep jegég. Ah, jegég. Buka nak kaca, buka. Buka kacanya. Pang cingak penonton, nah. Yén buka kaca, yén kebiongnya. Biong itu jennya. Orin seketabuhnya. Nah. Eh, luung penabuhné. Adi ditu nyi ngejang mik. Kéngkén? Kéngkén emang né? Sing anget mik jang ditu. Jangan gitu, Rai, malu aku loh. Di mana mantanku negak? Apa? Di mana mantan cang negak? Di mana mantan cang negak? Ija negak mantan cangé? Nyén adané? Luh Gada. Nyén? Luh Gada. Luh. Luh Gada. Luh Gadang. Sing Luh Gadang. Di Luh Gadang, di Luh Gada. Luh Gadang. Cang sing nawang ija kadén yang kekauk nah. Di mana dia beli Luh Gadanya? Luh Gada. Woi. Adi pesu munyin muani ini. Wila. Bé Wila. Di Luh Gada. Ngoyong malu ditu ya. Nah. Bang malu cang ngigal mada. Nah. Rai pasti bocor yang mapayas. Baseng bocor benar. Nah, ayo sekar tabuh. Luir kadi. Rai. Kéngkén? Tolong, Rai. Kéngkén? Cemas, Rai. Cemas tuh? Cemas nih, cemas. Apa ngajak ah? Celana masuk. Béh, kedék ibu nyang luh sekedék. Demen atin cang kéné nak mabalih ramé lé pada, Rai. Demen mai ngatur ngayah. Cang demen awak bayah, oh. Yéh. Jangan kayak gitu. Désa Bugbug. Désa Bugbug. Karangasem, Désa Bugbug dini né paling sugih, tepuk tangan niki dini semeton. Paling sugih ya. Daerah pariwisata coré nak dekorasi gringsing, tapi langsé sing ada. Adi kéto nak kéné nak modern jani nak uling ditu pesu pragina waé. Menuju desa wisata yang terintegrasi kéné jani pariwisata jani di Désa Bugbug gelo. Cara tampil di PKB asané kéné. Adi kéto? Atolén lampuné. Sing nyak di BPKB. Adi ya. Cara di KP Kucit. Jangan gitu, Madé Rai. Adi? Bang malu cang perkenalkan diri sama penontonnya. Benar. Iya, tapi jangan ayu dikedék-kedékin ya, malu ayu. Sing. Nah, apa, apa nyitung? Stem suara. Oh, stem suara, kéto stem suaranya. Kéto. Nah, melé anan tuh. Engé. Jangan dikedékin. Kéngkén? Bilang aku dari tadi jangan aku dikedék-kedékin, kalau dikedékin malu aku begitu mulih aku nanti, jangan aku dikedékin, Madé Rai. Sing ada nak ngedékin lo. Jangan dikedékin ya. Sing dong. Engé, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Bapak Bupati. Di Bapak Bupati di. Né, profesor nak kiap tuh. Aji, Pak Profesor. Wéh, sing kiap, sing to nak sampun. Sampun arep. Budal mu. Wéh! Adi kéto, adi. Nak arep ragan to. Sing arep. Dibi nak jumah tiang ada. Kéngkén? Ajak maceki uyuk, uyuk. Ternyata sing nu. Wéh! Maksudné sing nu ngudiang. Sing nu ngudiang. Sing nu makat, teng kalah, yo. Nak dang matapa to. Kadén nak ngudiang. Sing dadi ngugul nak matapa. Ini kerauhan. Oh, kerauhan, kerauhan. Lingahnya kerauh nak dini Karangasem. Kéngkén? Oh, bencong ada bener. Nak mula seken bencong nah. Eng loh. Loh, loh, loh. Kenah. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Panglingsir titiang sinareng sami. Oh, bén to kerauhan, bén to kerauhan. Ngiring cakupang tangané makakalih. Cakupang tangan apa tepuk tangan? Cakupang tangané makakalih. Sampun niki sami. Cakupang tangané. Sing angkupang tangan Madé Rai. Sira tan kayun nyakupang tangan pang di budalé angkuk-angkuk. Kéto carané. Raga saking Bali sira bén. Benar. Raga kena ngajeng budaya Bali. Oh. Pang ten orang luar meriki kena ngaku-ngaku nak Bali. Ngiring cakupang tangané makakalih. Inggih sampun sami niki? Nggih. Inggih muspa puyung awit. Adi kedék, Rai. Kadén nak nyakupang tangan, ija teka nyakup tangan langsung ke muspa puyung. Man. Kadén cang atur Om Swastiastu, Om Swastiastu. Kadén nak kéto. Om Swastiastu. Seneng aku, Rai. Adi kéto. Perkenalkan diri jani. Benar. Mumpung ada nak masaut. Benar. Tak kenal maka tak sayang, ida dané sareng sami, perkenalkan wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Nyén, nyén? Adi kedék bién, Rai. Sing dingeh cang. Jangan aku dikedék. Ulang, ulang, cang gé sing jelas né ningeh. Perkenalkan wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Uling? Uling Denpasar. Nama panggilan Ayu Centil. Panggil Ayu Centil manten nggih. Nggih. Jangan panggil Sintliawati. Nggih. Cara tiang kan ampun. Adan tiang Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Nyén? Gék Virus Coronawati Waryaningsih. Nama panggilan lén. Nyén? Sulendra. Benar. Maksudné engkén? Benar, cang tuni ngalih nyi, bakal nyemput nyi mai. Ah? Oh, gék coronanya ada, Kak. Kéto ada kakak di malun umah nyi, eh. Oh, di muka angkul-angkul, eh. Nyén kok gék corona sing kenal, kéto abané. Begitu? Tuh, né dari désa Rai, tuh. Oh, wih Sulendra, kéto abané. Dong Sulendra adan nyi, eh. Oh, eng. Yang mana? Nanang adan Sulendra. Apa? Nanang cang madan Sulendra. Nanang né Sulendra. Nanang cang madan Sulendra, cang madan I Regug. Oh, nyi Regug adan nyi. Jenang nyi. Dadi sing nyi kéto, ah. Nanya nawang. Memani paling ke Gianyar. Tetujon cang mai apa? Ngudiang? Cang kal ngalih jodoh. Ngalih jodoh. Buung Nanang né panak kal alih cang. Oh, kéto. Oh, ulian lakon né selamat. Beli Selamat. Nyén Beli Selamat? Eh, panakné I Luh Gada. Oh, ngolah panak ya? Iya, punya anak dia. Namanya Selamat panaknya. Oh. Oh, pidan gelem jadi Selamat gitu. Cang sing ngerti ya. Mirip, pidan gelem-geleman mirip. Oh. Jani kal alih cang, ja Beli Selamat. Eh, jangan mengkeb Beli Selamat. Kauk nih, kauk. Alih, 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 alih. Sini dulu. Alih, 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 alih. Ija Selamat? Mai lu, Mat. Alih, jangan nih. Ija? Eh, jangan dikasih mulih dia. Cang nyaga dini, Rai. Ada, yo, ada. Tuh, demen nyi. I Selamat demen nyi. Ah, oh. Ratu kulitné muda abu dongker né. Sing abu dongker. Men apa? Sing abu dongker. Men apa? Pelung metalik. Abu dongker, Rai. Nah, sing bakat Beli Selamat né gén boné. Kanggo, bo. Halo. Siapa namanya? Siapa namanya? Saplor. Seken Saplor adané. Beli Saplor. Ayu mau nyanyi untuk Beli Saplor. Dingeh munyin Ayu ya. Iya. Beli asam lambung to. Adi siap-siap kéto né. Luung betén magending. Hah? To bos-bos to gending. Malu aku. Sing engkén awak nyi asli, cang gén nyak apa abéné mara. Masa? Ya, cang mabén bapakné dangin to cek butbut to bulun batis cai. Makané nyi kal ngigel kuris nyak malu bulun batis. Ba, apa ke salon ba mau waxing. Mau waxing. Gaya gén mesti mau waxing, jani cang ka magending. Nah. Siapa aku nyanyiin nih? Da juang né si kangin Patih Agung né. Yang mana? Nah, ada ibu né sesandal menék nyen. Yang baju oranye tadi, Rai. Yang baju oranye tadi agak tebal kumisné. Yang to maniman nyonyo nyi makiset kori asal. Adi bisa kéto né. Oh, kumisné luung to. Hujan gerimis di Semarang. Hujan gerimis di Semarang, cakep. Ané makumis sangat merangsang. Om. Om, jangan kenyir-kenyir, Om. Nyén Om nyi? Ini omnya. Ané kénang. Baju oranye. Sing Om. Man. Cokorda. Wih, Cokorda. Cokorda ubud to. Mas lugra titiang Ratu Cokorda. Ayu mau nyanyi untuk Ratu. Jangan didekat ininya. Bagusin tangannya sini taruh. Sing adané. Adi kedék. Demen, cang, demen. Kenyemnya manis sekali, Madé Rai. Loh. Kéngkén? Dadi nyi magending Bali untuk bapak baju oranye to. Ah. Da, ané di tengah nyi mabaju Bali. Adi kéto. Pak Profesor nak mau request kén cang. Request apa? Purwakaning. Yén Purwakaning sing cang. Nak lingsir-lingsir. Lanjut. Nanti lagi ngantuk kiat dengan Pak Profesor. Kal ngidang nandingi. Demen tiangé tekén ragan beli. Diastun liu adané bagusan, diapin liu adané lebihan. Tiang tetep cinta beli. Aduh, bapak kal matangi asa kaanyang-anyang, aduh. Cang nyemak né. Mé! Mé, batis né, batis né, batis né. Kira WC ki. Kal ngencah. Terus tekep-tekep né gén, Rai. Nah, tiang nekep. Lanjut. Dasar atin tiangé suba jama beli. Kéweh buin tiang ka lain hati. Diastun kadang beli salah tampi. Diastun kadang beli sakit hati. Tiang tetep cinta beli. Ah, malu. Aduh. Ngalih kenyem manis cara biasa san bapak. Juang bin sik, Pak, pada telu. Kuda nak kurenan, nah, kuda? Hah? Kuda nak kurenan? Ada cang oren né gemrong. Sing kita sing bani dah. Gemrong lah, nah. Né, gondrong, gondrong. Kuda lah. Kuda lah rabi bapaké, Beli. Dua. Oh, kalih. Oh, kono telu. Aku mau. Mau ngujang nih. Jadi istrinya Om. Anyi sing dadi nyi. Om bayarin ayo SPP dong, Om. Bungut nyi, nyewa pengantin nyi, bayar SPP. Eh, cang bajang, canu. Apa bajang, men? Nek kak madué rabi. Nek tiang juang nang ngonyong sang. Awalnya sang. Menjadi tuh. Eh, yang ajak nak lingsir-lingsir, ling dini tawang nyi. Oh. Lén-lén parfum nih. Lén parfum nih. Bulgari. Bulgari. Chanel. Chanel. Bubuh Pirato. Wah. Bubuh Pirato. Lén bubuh. Bapak sira pestiang Ji? Dharma. Wayan Sudarma pasti dua ling di penampilan mawibawa. Penampilan Pak Wayan Sudarma, lima tambah dua berapa, Pak? Tujuh. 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 Nawang nyi artin tujuh, eh? Apa? Tujuanku ke sini untuk mencari kamu. Wah! Ngidang masih gombal bencong. Eh! Wah, eh, eh, eh. Kéto di, kéto di, mesti kéto di. Nanya apa patuh muani, Pak? Oh. Tan munapi tan, Pak? Tan? Ampun minum, ampun. Bedak. Ki nyonyok ki. Tuni kuda, tuni kuda, lima tambah dua sama dengan? Tujuh. Tujuh. Ingki bapak sekarang. Enam tambah satu berapa? Satu. Badah. Kuda kena? Enam tambah satu, satu. Ten sesep bencong. Aduh. Eh, kéné carané. Eh, kén. Orin ngibing. Oh, ngibing. Oh. Kayun ida dané. Kayun bapak ngibing. Bapak kayun ngibing, bapak. Ah, bapak né asané nyak asané. Ki pak ki ngibing, né nyawir tadi tak kan. Gambalin tiang joget jero penabuh. Nggih, terus. Gambalin tiang joget. Ah, nggih, terus penabuh. Ayo. Angga titiang nunas ring Ratu Ida Dané sami, sira jagi pacang arsa. Nunas lugra. Atur ngaya, ngibing terus. Ngiring. Ayo, Bapak Petani, jebos, jebos, mantap. Bangké. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk. Suksma, sampun niki, sampun. Nggih, suksma. Nah, sulung. Nah, sulung, Bapak. Adi sing nyawir, adi mara alin-alin. Sira malih sira. Ayo, ayo. Coba, coba niki. Nah, bedik. Ayo, alah, sing, sing, sing. Sing, sing, jangan. Bé, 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 kéto, kéto, mara nyi, nyemak. Niki, niki. Dingeh, dingeh nyi magaé. Lén buka né. Apa? Sing pagaéné buka, eh. Apa? Micet. Sira kaya ngibing niki, niki. Angga terus, nah, lah, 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 Bapak. Ayo, Gus. Nah. Inggih, alit-alit, dados nggih. Ayo, jatlu, jatlu, dadi jatlu. Kéngkén dadi ngamuk deh. Sira kaya ngibing. Yuk, Gus, ngibing, yuk, Gus, yuk. Mana? Sopan, Gus, kok. Ayo, pemudanya, pemuda nih. Hah? Bapak kaya ngibing, Pak. Oke. Ayo, nak, pemuda nih. Ayo, coba, coba. Ayo, pemuda nih, ayo, nak. Ayo, nak. Kan ketua STT, nih, Kak, ketua STT, deh. Nih, nih, ada telepon sing ngangkat, oh. Sing tuni angkat, sing telepon. Mai, mai. Ketua STT, ketua STT. Ketua STT. Pak Ketua, Pak Ketua, niki jebos ngibing dengan sangat hormat. Ah, niki. Jebos kan, jebos kan. Niki ngibing. Ayo lah jebos kan, masa ketua, ketua. Iya, tepuk tangan untuk ketua STT. Boleh marok ketua STT, mai. Wah. Tondén, tondén, apa? Sing, sing, sing. Ngigel, ngigel. Stop, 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 stop. Stop, oyong deh. Oyong malu adéng, ah. Ngibing cara ngejuk céléng. Sini, dulu. Adéng-adéng, masa ketua kéné, ketua harus memberikan contoh kepada adik-adiknya, sayang. Aduh. Siapa namanya? Alexandro. Nyén, nyén. Alexandro. Alexandro. Oh, kuluk Alek masadan jumah. Maksudnya kuluk tiang jumah. Oh, kuluk. Alexandro kuliah, sayang? Gimana? Kuliah. Enggak, udah gini. Profesor sih sama. Ya. Profesor? Oh, profesor apa? Profesor Alexandro. Tekan-tekan takon kuliah di mana? Adi cara ulat. Udah kerja, udah kerja. Udah tamat. Oyong, oyong. Di mana kuliahnya, Alek? Udah kerja. Udah kerja dulu. Sekarang. Maksudnya kuliahnya di mana? Di kampus Mediterranean, Bang. Oh, Mediterranean Pariwisata, jurusannya? Cook. Cook. Oh, tiang kuliah di Warmadewa. Di Warmadewa, jurusan? Jurusan akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tidak perlu kau tangisi. Beli, beli. Sebentar dulu, ini keringetan loh, kasihan. Sini dulu keringetan. Ah, takon. Follow IG Ayu ya. Ayu Centil. L-nya telu. Ayu Centil. Ayu Centil. L-nya? Tiga. Tiga. Bang Ayu Centil gitu. Engkén? Ayu Centil. Mau alih di MiChat, alih gék Moli nah. MiChat, mau. Nah, nyén maksud MiChat itu apa kadén lu? Apa? Da pikiran negatif sosial media, yang penting raga bisa nganggon sosial media, nganggo, pasti benar. Menghasilkan uang. Benar, menghasilkan uang itu. Benar. Nah, alih negak, bo. Negak. Ba dadi. Melinggih, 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 dumun melinggih. Nggih, melinggih. Dalam, Pak. Mamui. Pasti melayangan opine. Ané kén? Né Patih Agung lo. Baju putih né kén jemana, Lek? Nika? Inilah pengibing terbaru mantan Bapak Bupati Karangasem, Bapak Made Gredeg. Terus. Alé mesiki ya. Nggih, terus. Ané mbok né gembrong, sayang. Mbok né gembrong. Ayo beli. Ngiring ngibing jebos beli. Nggih, malih siki nggih. Kok bisa? Yang mana? Ané yo né. Ada apa jemak? Ada apa jemak? Ané. Tadi kan nunjuk temannya, temannya mau. Sekarang bosnya harus mau. Malih siki nah sayang, malih siki. Mai, mai. Ayo, ngibing. Ayolah. Ayolah. Tunjukkan pesonamu, Li. Pemuda di belakang wénten. Pemuda di belakang wénten ngibing. Sira kaya ngibing mriki, maju, maju. Niki naik sayang. Nah, né maro yo. Né maro yo. Tepuk tangan ida-dané sareng sami. Cakar rasane nih, cakar nih. Gitu, Bu. Nah. Goyang. Ampun. Héi, salaman dulu. Suksma. Ratu Betara. Inggih. Engkén? Top, tokané. Kak pemuda tuh. Oh, pemuda. Tuh pekak nih. Pekak nih kakak pemuda tuh, kakak pemuda. Mara di belakang kal paksa, cang. Mai mi 11 meli siki gitu. Nya ya tasal. Da tiang amah nah metut tuh buat nih. Kadang amah tukang amah jelema, cang nak mau vaksin. Penggibeng favorit. Nah. Penggibeng favorit tetap Bapak Bajurin. Paknya dan eh? Sap. Bapaknya kada ada aneh. Pak Sudarmo. Bapak Sudarmo. Bapak kéné to eh. Patut ditiru. Kéngkén? Disiplin to adané bapak eh. Adi gitu. Suba maelem ben misi maudang. Maksud maelem maudang engkén nih? Ya, itu lihat. Pakai elem misi pakai udang lagi. Bas ngai ada anu. Nah, dini pertumbuhannya lebat to. Makanya ada dini juang mai lakon. Nyerot berarti. Apa, Pak, jangan Ayu dimarahin ya. Follow IG Ayu nggih. Ayu punya kenyang manis untuk omnya tuh. Nyén? Omnya, bapaknya. Engkén? Lihat bébéh Ayu ya. Mabekel cang kenyeman manis lén jumah. Bang, ketemu aja bapak ah. Oh. Kéngkén kenyem eh? Lihat bébéh Ayu ya. Hitung, baik, hitung. Satu, dua, tiga. Ulang, ulang. Sing luung nih, Depok. Ya, lihat bébéh Ayu. Satu, dua, tiga. Kenyem manis tuh. Manis tuh. Kenyem bangsat ada. Eh, saya tadi orang bangsat. Eh, saya tadi orang bangsat. Nyanan sing maan PKB. Sing maan pentas ke PKB. Oh. Sing nak, sing masuk ke bangsuwun. Rai. Tiang. Pang sing makelo cuaca. Benapa mekasné raga dadi pengayah dini lo? Jani yadnya suba mamargi sing to ulama suba pada rauh, nyaksiang yadnyané mangkin. Basing nyerered kawiwandanya ulian iluh hujan lan mot, lan kauk payah lanang nih. Kaukin malu. Dap-dap lo. Kénan jani Madé Rai. Benar. Mapayas malu pang jegég. Benar. Ada ngaturin ayah malih. Madé Rai. Jalan jani jua dap-dapan. Dap-dapan lo, dap-dapan. Pas enggalang kasep raga dadi pengayah istri. Mai jalan jani Madé Rai. Dap-dapan lo, majalan, majalan. Oh, ale, ale. gamelané to. What? Wah, suud, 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 suud. Telah nasi ya kotak to. Luar biasa. Désa Adat Bugbug memang luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk iraga sareng sami. Disiarkan langsung oleh Bugbug TV di seluruh dunia. Désa adat paling maju dengan tradisi yang sangat kuat adalah Bugbug. Yadnya aci mamargi, TV ngelah, WC dobel. Wah, tiang tumbén nawang WC niki linggahan kén tempat tidur. Kuala yéhné kopi susu. Mara ke tengah kéné, wih, misi kopi susu, ternyata agak kutekan mén bedik. Air boleh keruh, tetapi jangan sampai semangat menyama braya kita di Bugbug diperkeruh. Nah. Nah, jani nyaga tradisi né berat. Yang berpikir mau di Bugbug, dini kén ngigel jemput kén pemudané di pertigaan. Pak Sengap, nggih, mriki, mriki. Tiang ngateh. Ané ngateh malaib. To sing ngateh adané to. To lari maraton adané to. Mriki, Pak. Pak, Pak. Terus, terus. Kakénang, da misi ngomong mén di lima ké kénang to bangké-angké to. Terus, Pak. Iraga duur mobilé ngoyong kéné. Atang kén pemuda tapi luar biasa semangat, tradisi aci harus berjalan sesuai dengan pesan daripada leluhur yang harus kita bangun sampai kapan pun hanya di Bugbug. Pidan tiang ngigel driki nguni. Makelo sing ngundang. Jani bin maan mai uyak Covid pidan. Mangkin mapolih ngayah niki, puh, luar biasa. Tiang makesiab to. Misi apa adané pemandangan alam di Bugbug, tiang niki darah Karangasem, tiang Sidemen asliné. Niki warih Ida Betara di Sidemen niki. Tapi tiang ngoyong malaib pidan di Tabanan. Mangkin Betara Hyang Guru tiangé kos di Jembrana. Artinya apa? Iraga niki nak bersama-sama. Makanya yang orang gumi Bugbug memiliki sebuah dua hulu yang hebat. Satu gumang, satu ada datah, antara ang dengan ah, antara pertiwi dengan akasa, sebuah kekuatan yang harus disatukan. Wah, hebat nih. Ngoring pemedeké sing ten sepi di gumang. Yén sing jelema bojog gitu. Nyén bojog itu leluhur iragané, karena menurut teori Darwin, manusia koné berasal dari kera. Makanya tiang ngaé payasan pang nyak cara bojog. Pang nyak inget kén leluhur. Yén iraga ngesap kén leluhur, répot urusané. Makanya cara mangkin ring Bugbug luar biasa wénten aci di tiang ngaturang suksma banget. Ki penabuh-nabuh tiangé, maan galah ngaturang ayah mangkin. Kita sebagai manusia jarang bisa menemukan tradisi seperti ini. Kenapa kita bengong dengan tradisi orang lain, tetapi kita lupa untuk tetap menjaga tradisi dan warisan budaya yang kita miliki. Bugbug adalah desa tua, harus dijaga, dipertahankan sampai kapan pun, harus tetap eksis sebagai pewaris generasi-generasi leluhur yang luar biasa. Oleh nak jani nak mabalik-mabalik guminé, tiang ba jumah jujur nih. Tiang jumah ba ngelah timpal gitu. Kurenan tiangé ba. Yén niki kan jegég-jegég mapayas, mabakti nyak. Kurenan tiangé mapayas, mabakti sing nyak, selfie rajin. Asal ba ajak ke pura kéné ba. Ayo ke pura ya, Ma, yuk. Sebentar, sebentar, Mama ke salon. Wih, mapayas, celana naga banda. Misi kalung joda. Ngaba tas M. Ngaba HP merek iPhone. iPhone tuh. Paket sing misi. Asal ba mabakti ke pura sing ngaba apa, pepuyung limané. Mabakti ke pura puyung, kuangén sing ngaba, bunga sing ngaba, dupa sing ngaba, ngajak i didik ba mabakti. Mékén mabaktian ngiring, sané mangkin, agemin sekar duéné, jaga ngaturang sembah pangubakti, mamunyi ba kurenan tiangé. I didik bunga. I didik dupa. Mabakti, kadén nyak cara pidan mabakti, set, sing. Jani mabakti, set. Langsung ngidem, kalau kedat bin, nolih HP, siaran langsung. Asal ada nak mabalih di TikTok, langsung bungutné kemik-kemik kéné. Cara mabakti, cara mamantra, padahal sing. Gitulah zaman sekarang. Kenapa? Lebih mementingkan kepentingan pribadi daripada kita bakti kepada Ida Hyang Widhi, karena eksistensi yang paling penting adalah bagaimana ngatur srada dan bakti raga ring Ida Betara Langit, gumanti tetep atep, pang tetep iraga selamet. Mun zaman jani nak berbeda. Yén zaman pidan nak ke pura ajak onya sederhana tetapi dengan penuh makna. Jani ke pura berbeda. Makanya iraga diberikan sebagai manusia pikiran, ngelah ané madan tri pramana. Bayu sabda idep, bayu memiliki kekuatan, gunakan dengan sebaik-baiknya. Bayu sabda memiliki ucapan, ucapkanlah hal yang benar, jangan memprovokasi. Idep ngelah pikiran, pikirkan untuk membangun wilayah, pikirkan untuk membangun secara bentuk fisik tradisi nasional. Jangan yang dipikirkan adalah kepentingan dan ego kita. Karena kapan kita mulai salah menggunakan tri pramana, maka pamastun Ida Betara leluhur napi, sangapa wani ring sira kamimitanta, yata sugih gawe kirang pangan. Banyak pekerjaan, tapi tidak ada hasil. Tan surut-surut kening kabiahparan, tidak berhenti-berhenti kena penyakit. Cenek tuuh, umur pendek. Rupa masu Betara to. Maka tiang mamaca kekawin, mara buka kekawin. Wah, ternyata nyén bani ajak leluhur, salah satu leluhur napi, iraga di Bali ngelah leluhur tetelu. Satu leluhur iraga adalah bekas orang tua, dua leluhur iraga adalah desa yang dibuat oleh leluhur kita di masa lalu, yang ketiga adalah sumber sastra yang harus kita jaga dan kita lestarikan. Pertama, khusus di Bugbug harus tetap eksis dengan tradisi budaya dan tetap menjaga norma dan etika. Mun gumi Bugbug, maka tiang sai lewat iki suat, lewat nganginang, wih, gumi Bugbug. Pidan zaman Gunung Agung menék kelod. Di Bukit Asah mabalih. Ngalih laharé keplus-keplus. Gumi Bali tenget. Profesor teka gumi di Bali sing dadi ngadokang kaduegan teka di Bali. 15 menit lagi Gunung Agung akan meletus, kanti 15 hari sing meletus. Nah, sing kena benak Betara di Bali dueg-dueg to. Karena Betara di Bali lebih hebat kén profesor. Di umah tiangé kita ada, wah, sekarang kita akan membuat begini karena saya kuliah joh-joh, kuliah ke luar negeri, kita harus begini. Deh, karena di Bali nika tenget. Makanya bandara niki makelo prosesné. Ngaé Pak Prabowo mangkin ngaé bandara Bali Utara, mara nyidang terwujud, makelo karena gumi Bali tenget. Kenapa bandara ada di Tuban? Karena kija-kija sing nyidang. Aba nganginang ke Karangasem takut diculik. Aba ke Buleleng takut digigit. Aba ke Negara takut dicekik. Pindah Ngelodang takut di Tanjung. Makanya gumi Karangasem iki gumi tenget. Wih, tiang bong orang gumi Karangasem. Candi bek ngelah Candi Dasa adané. Oh, gumi buah-buahan terbesar manggis. Gumi uling di Kupang, abang. Eh, abang mau ke mana to? Kupang to. Gumi Karangasem tiang di Paya makelo ngoyong, makelo gumi anggon jukut ada, Paya adané. Oh, gumi untuk apa adané ngaé kolam, telaga adané. Huh? Gumi Karangasem, gumi hebat-hebat. Makanya iraga bersyukur hidup di Karangasem. Spirit daripada Bali adalah Karangasem dengan konsep Maha Agung Somsep Kepala. Maka nak Bali nika gadadianga telu gumi Bali ni. Ulu Batu Kaur disebut dengan Maha Awidya, Ulu Gunung Batur disebut dengan Maharata, Ulu Gunung Agung disebut dengan Maha Agung. Batu Kaur sebagai kaki, Batur sebagai perut, dan Gunung Agung sebagai kepala. Kalau sampai kaki kita sakit, kita akan lumpuh. Tapi kalau sampai perut kita sakit, kita akan sakit. Tetapi kalau kepala kita sampai hancur, maka kita akan mati. Jangan sampai ulu daripada Bali hilang, sehingga tradisi harus tetap dijaga di jagat Bali. Bugbug adalah salah satunya. Maka niki teman-teman yang alit-alité semangat tuh. Pemuda-pemudané semangat, jumah tiangé pemuda jak 30 ané aktif telu. Jujur tuh, jumah tiangé. Jala ada prémbon kéné misi mangah kursi, jumah tiangé mabalih prémbon, sing anak mabalih. Calonarang kerang dené kutang. Tapi niki hebat demen tiang. Makala niki astungkara, bénjang pungkur prasida malih wawanin, pang nyidang pakedék pakenyum, mangkin pariwisata di Bugbug luar biasa. Sengap? What are you talking about? Hais. You know, Bugbug is one of tourist object in Karangasem. Apa? The village of Bugbug, in English we call the village fall down twice. Apa tuh? Ulung dua kali. Adi kéto? Bugbug. Oh, gelebug-gelebug tuh. Yén gumi Bugbug, tawang adané? Apa? Bugbug tuh, nawang gumi tanah air. Tanah air, eh? Tanah bercampur air, becek, makanya bahasa nak buug-buug. Oh, itu artinya? Majalan kéweh. Tetapi kalau itu bisa dijaga dan dilestarikan, susah untuk hilang. Oh. Jejak-jejak leluhur, makala ngelah Bukit Gumang. Bukit Gumang. Yé, ada ané madan datah. Datah. Pamargin Ida Betara dumun, datah dan gumang harus bisa bersatu, ketemunya di Bugbug, makanya ang kelawaning ah, pertiwi kelawaning akasa menjadi sebuah kehidupan yang harmonis. Oh. Makanya Pak ngomong bahasa Inggris, ya, cang dot aja bahasa Inggris. Iya, iya. Engké carané? If you would like to speak in English, we have to starting from the keluarga. Oh, starting from a family. Dari keluarga. Uli keluarga. Kalau ngomong bahasa Inggris, kita belajar dari keluarga, jangan jauh-jauh. Oh, modelnya yang ngomong bapak. Bapak tinggal tambahkan der. Modelnya? Papa become father. Mama. Mother. Adik. Other. Tumben dingeh nih. Kakak. Kader. Adi cara posyandu. Keluarga. Kalender. Oh, berarti nganggo er er nih. Angan er er. Oh, berarti kakak kader. Papa pader. Ya. Wih, sajan semua. Like this. Yang jeroné gamelan. The people who playing drum, yang bermainkan drum, drummer. Tambahkan er. Oh, nganggo er. The people playing gamelan. Gamelan. Gambelender. Cik, cik. Tumben dingeh nih. People playing a gong. Gonger. People playing a gangsa. Gangsenger. People playing kecek. Keceker. People playing kendang. Kendanger. The people playing gamelan ogoh-ogoh. Belegenjer. Ci uluk-uluk ciné. But not all use er. Sing makejang nganggo er. Oh, sing makejang er. Is. Ada nganggo is? Ya. Modelné? Keyboard, keyboardist. Gitar. Guitarist. The people playing a keyboard. Keyboardist. Keyboardist. People playing guitar. Guitarist. The people playing a bass. Bassist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a social. Socialist. People playing a sipil. Sipilist. Penyakit tuh. Berarti nak dini bule-bule bak. Bule-bule liu. Virgin Beach. Virgin Beach. Virgin artinya perawan, belum tersentuh sama sekali. Oh. Beach pantai, pantai yang masih alami tanpa ada campur tangan manusia di sana. Oh, makanya Virgin Beach. Virgin Beach. Oh, berarti bahasa Inggris gitu modelnya. Ya, banyak bule atau orang dari luar negeri. Bule. Sing makejang bule. Adi sing? Tergantung uling dija ya teka. People from the Italy. Orang Itali, we call Italian. People from the Brazil. Brazilian. People from the Bali. Balian. Adi Balian? But not use an. Sing makejang nganggo an. Ada, Lén. Is juga ada. Modelné? Japan. Japan. Japanese. Cina. Chinese. Oh, from the beng. Bengis. Yén ci uling ja? Jaka tebel. Jaka tipis. Ayo lo. Inggih. Yén seken ci bisa ngemang contoh ja alit-alit di Bugbug. Yén bisa bahasa Inggris seken, cang tradisi Bali, ci bahasa Inggris. Kombinasikan bagaimana membangun Bugbug dengan tradisi tetap eksis, tetapi pariwisata bisa membangun, berkontribusi untuk mempertahankan Désa Bugbug. Nah, luar biasa. Jadi buktiang. Buktiang kéngkén carané? Cang kadung ngaba keyboard to. Oh. Pang sing pocol mayah keyboard. Saja. Cang magending Bali. Ci magending Bali. Ci magending bahasa Inggris. Oke, that's right. Seken nih. Seken. Oh. Lagu anak-anak. Lagu anak-anak. Ané kéné to. Aja. Miong miong, alé ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin moko-moko, gereg pesan gerusuhin. To bes lantang. Sekebedik, sekebedik, mapeluru. Sekebedik. Sing. Step by step, dong, jangan jemak kesakit tenasa. Miong, miong, alé ja bikulé. Coba. The cat, the cat, please find the mouse. Bikul gedé-gedé, buin moko-moko. The mouse, the big, the big. Also the fat, the fat. Gereg pesan gerusuhin. Very often disturbing us. Nah, jani coba juk meng juk kul, juk meng juk kul, juk meng juk kul. Nah, petang bo jani. Cat, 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 mouse, cat, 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 mouse, cat, cat, cat. Apa to? Men cat artiné jok, cat kucing, cat, cat. Cat, cat. Cat mouse, jok bikul, cat mouse. Cat, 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 mouse, cat, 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 mouse, cat, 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 mouse. Amar besik untuk anak lebih muda. Oke. Ané kéné to. Apa? Bang Uji. Peteng bulan ujan bales magrudugan. The moon at night, the rain heavily magrudugan. Bahasa Inggris. Apa bahasa Inggris magrudug? Magejeran. Sing. Gedebak, gedebuk, gedebak, gedebuk. Katak dongkang pada girang ya macanda. Frog and the kakin frog. Hah? Apa? Kakin katak kan dongkang to. Frog and the kakin frog very happy playing the game. Kung kek, kek kung kek kong, kung kek, kek kung kek kong. Dekung dekek, dekung dekong, dekung dekek, dekung dekong. Wah, apa gendingan sih? Apa? Yes. Apa ora iki yes gitu. Cang bo normal ngomong né sing normal bené. Adi sing normal. Halo. Halo. How are you? Yes. Adi yes. Hah? Eh, nak di Bugbug alit-alit uling tingkat dasar bo bisa bahasa Inggris to nanggon kabar ci sing bisa. Yeah, apa? Hello. Halo. Halo. How are you? Yes. Sing kéto. Coba, coba, yes, yes. Hello. Halo. How are you? Fine. Fine. Hello. Halo. How are you? Main. Hah? Hah? Main apa? Fine. Aing. Hello. Hah? How are you? Fine. Hello. Halo. How are you? Main. Main apa? Apa ora? Main. Ganti, ganti, ganti. Hello. Halo. How are you? Yes. Ut. Hah? Hah? Oh, ngerti maksudnya. Halo, yes. Bungut ni nemu wut. Sing. Nah, iya, ong, ong, abar, yang abar. Halo. Halo. How are you? Yes, ut. Ut. Ut, ut, abar saya baik. Good. Yes, one seven. Apa to? Setuju. Ijo tekan one seven setuju. Gumi Bugbug nih, gumi pariwisata, gumi tradisi, dengan orang one seven setuju. Sing awaknya, nak bahasa Inggris setuju, oh, adalah one seven. Sing ada unduk. Pernah menyayal iwak ilmu pati. Sing. Adi kéto. Nah, iwang, nah, olo, oh. Di ngorang bedu jelas ja bungut ci. Masa aja, oh, masa bahasa Inggris wang sepen seuju. Ija tekané. Nah, bahasa Inggris satu, oh. One. Nah, bahasa Inggris uju, eh? Seven. Ini? One seven. Setuju. Oh, sing tawang. Sing kéto yén bahasa Inggris setuju, agree. Apa? Agree. Makanya ada persetujuan, agreement. Apa? Agreement. Outly. Agree. Oh, mayau. Outly. Rrr. Alalalala. Ih, oh, oh, nyinyeng, nyinyeng. Apa tuh? Nih. Hah? Tinting. Sing. Nyanyang. Nyinyeng, nyinyeng. Oh, panak bikul nyinyeng. Sing. Apa tuh? Nyinyeng. Apa tuh? Cicing. Eh, sing dadi kasar sih ngomong. Iya, coba. Sing dadi kasar. Jangan sing malu mikir dan mikir anak IPAB. Oh. Ahnyu, ahnyu. Apa tuh? Ahnyu. Alu, alu. Sing, ahnyu, ahnyu. Baju, baju. Sing. Baju. Ahnyu. Ahnyu. Asu. Orang asu ahnyu, ahnyu. Borin. Engkén? Jero penyarikan ajak kelian désa. Engkén tuh? Né bungutné bawak do ajaka. Lén bebungutné bawak, ngomong liu bisa ngaé wug né. Ngaé wug engkén? Apa sih ngerti raga nak bebungutné bawak? Makanya mané yén bono mitis, semengan bangun pang bungut pragat bakat. Nah, jelék munyin ya. Adi jelék? Bareng nyemai ngajak cang. Ini bungut cangé obat abit ya. Kok cek mbok eh? Ih, nak kedék sing bang. Nak ngedékin. Kedék, Bu. Sing terima aja di. Sing. Nah, udah nyaman ya. Enggak lah nih. Wak kumen mangayah ngidal main nak imumuk. Dija? Imumuk. Dija beli bubuh. Nyén? Sing orang. Sing, nyé, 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 cang. Oh. Ngomong, nak umen mangayah ngidal mai. Dija? Nak imumuk. Ah? Bubukan. Sing, nyinyeng apa? Anyu. Nak imu, mumuk. Borang cang sound systemé beluung, oh, bungutné jelék. Bubuk. Buk, buk. Oh, ya. Apa? Mumuk. Buk, buk. Muk, muk. Benar-benar ngibanci ngomong. Ya, wang ibu ngomong wak aib ino. Harus ibu nawang dasar, yén mayan memunyi, yén mayan ngeraos. Ci pelih ngomong. Ci harus inget ngeraos nak lingsir, eh. Oh, ngeraos nak lingsir. Yén ngelah ibu impal jelék bu o éné. Inget ngeraos nak lingsir, eh. Oh. Éné raos nak lingsir. Engkén? Ayo, i anyu mayat. Hah? Apa? Apa? Namanya? Nyinyeng apa? Ci, ci ngomong. Sing, nak yo ang aman nyelék-nyelék bungut yang eh. Nah. Nak nyem masa oh nyelék bungut yang eh. Yén oh nepuk anak jelék jalan eh. Inget ngeraos nak lingsir eh. Engkén raos nak lingsir eh? Ayo, i anyu mayat. Nah, itu apa? Nak lingsir ijo ngenyat-nyat tuh. Sing. Ah, apa, apa? Ayo, anyu mayat. Ayo, kita cumacad ring sesamanta jana, apan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, paut. Hah? Nyén jangin ci baut. Hai, sing. Nak nyanom nyén gimana, ah? Ayo, kita cumacad ring sesamanta jana, apan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya, paut. Oh, patut sing oren. Sing! Paut semua omongmu itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Setuju. Oh, sing awan yo. Yéné dadi mangku kayang Betara melaib. Om nyanyi nyanyi manyam nyanyi. Kéné Betara, aduh ya ampun. Sing en, sing en. Ya, iya, on roh mungut yang walek yang sing en. Engkén lah nih? Yang pengen yang omongan en. Oh, nyén mati jadi cing aben? Sing, nak nyi orang anu oleh-oleh bungut yang eh. Oh. Lo, Mbok, nak yang sing en. Sing engkén? Yang pengen yang omongan en. Tahu bani mati nyén ngudiang cing aben? Ya ngaben ngora, nah kan cang nyumbang angklung tuh. Aing, sing ngan en, ngan en, ngan en. Om nyak nyu nyi nyem. Nganten. Oh, mayo. Oh, ci bo nganten. Serius? Masa? Apa? Ya? Apa? Saling buatnya. Apa cang bisa gitu? Eh, nih. Buung, buung. Pengantin mesti buung. Sekarang ibu jangan menganggap wanita itu makhluk yang serba apa adané bisa diatur. Iwang panakné to langsung uliang sih dari kéto. Hing, payu jangan ing. Undang buung orang ci. Né. Apa? Buung. Oh, jangan buung. Sing, buung, ong, buung, eh, buung. Bungkung. Yeah, one second. Setuju. Serius. Bu nganten. Tapi kang wang nah. Ugan ci nganten cang sing nyidang teka. Nah, ubiatnya menciang sibuk ngalih suara. Eh, bungut ci ngorang ngalih suara. Cang bo kalah no. Men. Tapi cang tawang aja kurangnya. Ci ke kemo? Sing kemo? Adi sing kemo kéngkén. Sibuk jumah. Tapi cang kan nyumbang jogét dua mah. Oh? Nah, ini lah, oh. Yé, men cang sing nyidang kemo, cang mewakili kehadiran cang dengan menyumbang hiburan jogét dua. Hah? Saan ini lah? Cang. Apa? Nyoét, eh, nyoét, eh. Apa? Nyoét, eh. Ijo nyongket. Sing, nak nyau, nak nyau mang, oh, nyoét. Jogét. Au. Jogét. Duo. Au. Nuo, nuo, wah. Oh. Wih. Éngkén. Ini mara impal, anu. Impal éngkén. Nyoét, tepuk. Tambah, ayo, tepuk. Bok yang eh. Nak tambah anu yo. Éngkén. Nak nyoét, oh, tambah, oh, yo. Bekekeh. Kudiang ci jogét éngkén, éngkén, éngkén. Sing, nyoét, oh, tambah, oh, yo. Hah? Nyoét, oh, mbak, oh. Kedua kekeh. Sing. Nyoét amun surah ya, ang, rumah saya. Boteko. No, nak mahanyi lah, mahanyi lah. Udah, jangan mati orang ci. Sing, nak mahanyi, mahanyi. Apa tuh? Mahanyi, nyuk nyemo, nyuk nyemo. Belum sih kesemo éngkén. Sing, nyuk nyemo adalah ulik, eh. Apa? Nyuk nyemo. Suksema, tapi oh, makasih. Nah, nah, makasih, bersyukur, ci. Tapi cang sing mula sing nawang sekuran ya. Eh, cang sing masih nawang. Masa? Mesti sing yang lali omahnya, oh, Mang. Oh. Eh, dadi cang matakon, Mang. Ya, aman, aman. Artiné cang sing kemo gén ci nganten. Ya. Sengap masih sing nawang kurenan ci. Ya, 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 ya. Pokokné Ida Dané dini di Bugbug pasti sing nawang kurenan ci. Ya, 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 ya. Cang matakon, tapi ci sing dadi pedih. Aman, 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 aman. Yang sing yang pedih mula. Uling tahun 95, nyima impal ajak cang, ijo cang en pedih. Uling tahun kuda? 95. Ci tahun kuda lekad? 97. Maling ci umur kan itu. Eh, sekarang mana? Ya. Udah pedih nah. Aman, hati aja nih. Sing. Mula itu nyaman jani, oh, asal buat impalé polos, ya, ora, oi, ya, oh, anjlih, pis, oh, ya, asal. Sing, nak matakon. Nak matakon, sekarang ci curiga kan, ci. Ya, ya, aman, aman, aman. Mang. Oh. Eh, kurenan ci patuh kéné bungutné, Mang? Alam, Bapak. Engké. Nyak injok majalan. Kenyel bendésa apa kadén ci? Oh, bendésa, ah. Apa juru to, pedalem kenyel to. Apa nak gimana? Coba bibih kurenan ci patuh kéné. Mesti tarik napas sih. Apa seayan bungut itu, mak ngabit bungut kurenan yang iap nak ramé. Koné sing pedih. Kurenan yang ong imaman sejik angin deh. Isa aduh, ngomong apa ya? Aduh, sorry. Ain kurenan yang ong imaman sejik ya. Ain kurenan yang ong nak limo sejik ya. Sing ain. Ain ngumbuh kurenan yang. Ci lengah. Adi cang lengah. Masa ané kéto-kéto takonang di depan umum siaran langsung kadi di Surabaya di balé-balé. Men. Ané bungut kurenaké takonang ci. Loh, udah nyaman takon ya. Membenah né pang nawang. Ci makéngkén ya maéo. Menyama matimpal. Ci makéngkén ya cang. Patuh menyama matimpal. Yén ci masa menyama masa matimpal, bener jaga timpalé, jaga guminé, jaga tradisiné. Do masalah hal sepele kéto di depan umum, ci ngaé huru-hara gén ci. Sing kéto. Bener, do matakon hal pribadi, diskusikan apa yang tidak bisa dibicarakan. Baik-baik di depan umum, kalau gini, tersinggung timpalé, lek timpalé. Cang dot nawang. Ci mula lengah. Sajan sorry, Mang. Bener, bener. Nah, mula saplis nawang apa? Nah, nah, nah. Sing seken ya matakon. Kéngkén patuh bungut kurenan ci, Mang. Iya. Oh, kan bau yang bener-bener, banyak, oh, yang jelas. Eh, luas pojok teka lutung. Bener-bener, banyak ngomong, oh. Yang nyaut munyin jelemot yang bisa nyaut. Sama takon bawa di lantai ci masaut. Masa anjo nih, oh. Nah, nah, udah sangat ngau. Patuh apa sing monto gén? Mirip. Mirip. Sing kéngkén ya ci ugan malam pertama to mau. Nah, pas malam pertama, eh. Oh. Pas malam pertama, eh. Petang sur nganten. Oh, kenyal, nyang. Maksudnya? Pas malam pertama, oh, jani cang nganten. Ben mani cang istirahat. Ben uwahné yang malam pertama. Sing malam pertama adan to. Apa? Tutug ketelun adan. Wah, iya, Bah. Begitu. Nah, banyak ya, oh. Hah? Hah? Pas yang melakukan malam pertama, wah. Oh, stop. Ngorta ajak ia 1 jam, migrain cang kumat. Besik cang sing ada ngerti. Ayo, ikan nyemanya. Sing malam pertama takon. Lo mau, nak banyak ya, oh, oh, oh. Roko. Sing, oh, oh. Godoh, godoh. Sing, sing awak ni, oh, oh. Apa, oh, oh? Belum, ya, mau, ne, ne, ne. Ne, oh, oh, yang ajak orang, yang. Engkén? Nyang, nyang. Oh, anyang-anyang. Sing. Ngomong anyang-anyang kan, oh, oh, muci. Aing, aing. Sing, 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 sing ngerti, ci munyin Mang Eo. Coba, coba, engkén, engkén? Yang melakukan malam pertama, nyang, ajak orang, nyang. Oh, begitu, Bang, oh, oh. Oh, oh, oh. Nyang, nyang. Oh, ada nyang-nyang di kamar. Sing. Nak nama panggil yang ajak orang, nyang, nyang, nyang. Oh, saya. Oh. Nyang, nyang. En. Oh, munyin apa tuh? Jangan cek gedé. Liu ja ngelah kosakata buduh-buduh né. Ya, oké, né ngerti, ya ngerti, ya kedék, cang sing ngerti, engkén kedék. Wéh, ci ngelah munyi, jangan cek kedék. Nyén masaut mara tekuran, ci? Kuran, jangan. Begitu, begitu, kayak. Oh, oh, jangan, jangan, kuran, jangan. Oh, oh. Yang, yang. En. Nah, nah. Oh, oh, yang, yang, kuran, yang. Yang, yang. En. Ngoyong malu. Sing kéto masaut. Coba ulang, ulang. Bunguté celepang, Dék. Yang, yang. En. Nyeng apa? Ayo. Nah, nah, nah. Nah, oh, oh, yang, yang, kuran, yang. Yang, yang. En. Nyoh nye, nyoh nye. Apa bin to? Oh, oh. Kodo. Oh, kodo. Begitu. Yang, yang. En. En. Nyoh nye, nyoh nye. Masaut kuran, ci. Saut nyak kuran, yang. Engkén? Nyoh nya, nyoh nya. Nyoh nya, yan. Nyoh nya, wi. Mus yang baju. Mus baju. Mak ya lampu. Engkén? Seplek. Kleték. Matiang lampu kan sengin saklar cungih ngene yo. Aing nak elah yang nyumah, nak apa nya nak elah yang onyang nyungih munyina. Masa? Aw nak yang elah uluk nyungih munyina. Sada uluk. Aja ne. Cang lah kuluk, tampling montor koné benyah, bungutné ngongkong biasa. Aing, aing nak uluk yang sing. Engkén? Uluk yang nyungih ben mesti sombong. Engkén? Munyina. Nya munyina. Hah. Kuluk suka tuh, sing. Kuluk tuh. Oh, nak sombong, nak sombong uluk. Kéngkén tuh? Kakas kekes. Sing, yang biasa aja. Tapi nak luar biasa mulut ini. Si kéngkén tuh? Ujang kakas kekes tadi. Hah? Semuanya sih. Melang-melang banget nyi memunyi. Meresem. Melang-melang banget nyi memunyi. Uling jam 8 semangat yang manus, anti jam 12 yang manus. Ujang mah gelo ci manjus. Mau jalan. Sing manjus ada antu. Ci kéngkén kakas kekes tuh? Ampura niki sareng sami. Resem. Wah, ini mo. Ampura niki sareng sami. Engkén tuh? Yang bukan nak wani umal niki, nggih. Orang ibu kumel. Sing padahal mejeng lengeh marep kok. Engkén? Nah, asal yang umek pesu beluh, oh. Pesu beluh? Pesu beluh enit yang. Alergi tuh. Aing sing, apa penyebabnya? Nak ene orang, oh. Apa anak, nak ene orang, oh, sak biang keringat, oh. Apa? Adi mesti sak biang, adi. Hah? Biang keringat. Sing mesti sak biang. Yang ini ditundun ci genit sak biang keringat, jenah si genit gong biang bungut ci. Nah, jelema sing bisa ngomong mula. Ya. Ini orang ibu artis lantas. Aing, nak itu yang ajak orang yang. Engkén? Itu yang biasa. Engkén tuh? Hah? Baju ci. Engkén? Ini melipat, melipat. Melipat kéngkén? Ini lah, melipat, ya. Sing ada melipat, baju bebenah tuh. Kéngkén ci tuh? Oh, cara bungut nih kejokan sibak nyalo. Benih nyelap engsong, no. Nyeng apa? Yang anak itu yang biasa, anak yang anak emat yang nak olahraga, emat yang lu mau masuk penuh yang. Sebelum? Jadi lah ulun yang. Begitu. Awak yang urat yang. Engkén? Yang ulun kasih urat yang. Oh, begitu. Mu, mu. Hah? Hah? Ngomong. Sing, yang anak ngelah urat, nang. Ngelah urat. Yang anak amat kena olahraga. Begitu. Lu bawa apa sebelah, yang? Sebelah. Yang ni ulun, yang. Begitu. Begitu. Awak yang urat, yang. Engkén? Mu, mu. Oh, bubuk ya kurane. Sing, mu, mu. Masa sing, oh. Mu, mu, oe. Nah, mama. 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 Ini liunya besar-besar nih. Nah, mama. Mama. Né ibu. Maksudnya mama ajak ibu. Né mama, né ibu. Mama. Né mama, oh, né ibu nganten. Oh, mama ajak ibu nganten. Oh. Jangan dulu nganten. Adi bisa mama ajak ibu nganten. Sing. Mama, ibu nganten. Mama, oh, nak wani. Bapak. Mama. Mama. Né mama, né ibu nganten. Oh. Umang ulun ya urang jange. Engkén? Mu, mu. Een. Bin een. Né mama, ulung. Oh. Né, nak ulun bapak, aal, aal. Nya nagel. Sing, nak né, nak ulun mama, aal, aal. Apa tuh? Aal, enik, enik, aah, aah. Nak mula bungutné kejokan arep dipahami. Oh, gatel gagas. Gagas, gagas, tapi seken dinga-dinga cang nak iya sing Mang Eo adané. Nyén? Iya sing nawang. Nyén adan dia? Cang kan bo mesen tiket kal ke Jakarta tanggal 20 Agustus. Oh. Bo mesen tiket. Begitu. Bo ngumpulang tiket, mara iya pesu ngaba KTP. Lén adané. Nyén adan dia? Komang Asmara Jaya. Wis, seken, Mang. Hai. Ini gedé aja di. Sing Mang Eo adan ci. Nyén madan Komang Asmara Jaya? Si kejing-kejing kéto, ci. Serius? Jangan. Ci mana kéto? Serius tuh? Cang kadén cang KTP ci palsu no. Yang mula ya, Cén buktiné? Pak, nyari eneng jangan. Gending cén. Nah, ya. Oh, Mang Asmara Jaya, wahan iyang liunang ngorahan bagus air juna. Bungutné medon intaran, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Eo bagus. Bungutné sing praga. Nyeng apa? Sing Eo ening cangé. Apa? Sing Eo repné. Engké repné. Néné repné. Alihé maon intaran nyemé nganyutan hati. Apal nyi? Apalah. Yén to seken gending ci apal, panak cang setiap pagi to begending. Seken ci apal. Apal. Nah, ajak moné né mirengang, yén mula ci apal yén ening cangé, banyak ci pes wanjua es. Pes apa es tuh? Sing, nak yo ang orang apal ing ening cangé. Hah? Oh, mo, nak yén mula ci apal ing ening cangé, banyak ci pes wanjua es. Oh, maksudnya 2 juta ngomeli es? Sing. Pes wanjua es, oh, jani banyak ci. Cash. Ya. Oh. Il, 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 il. Oh, cash apa cicil gitu? Sing, il, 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 il. Oh, deal. Ah, il, il. Nyonye, nyonye. Hah? Oh, nye, nyonye. Hah? Oke, oke. Mamilu cungé tuh. Nah, nah, yang bener. 2 juta nah. Nah. Janji nah. Nah, halo, halo. Moné semetoné nyaksiang né. Nah, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Hah? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, bo. Nyanyi, nyanyi, bo. Bo, nyanyi, nyanyi. Nah, nyanyi, nyanyi. Yuk, sik, yuk, yuk, ya. Nya, yuk nyanyi, yuk. Sik, nyanyi, aing, sik, nyanyi, nyanyi. Nyanyilah kita. Sing, nyanyi, nyanyi. Janji. Oh, bo, ya. Benyah bungut ini. Alihé maon intaran nyemé nganyutan hati. Stop. Alihé medon intar. Salah. Tumben, tumben cang nepuk nak cungih kedék. Engké lah, nih. Biasa ya nak biasa kedék. Ya nak cungih kedék, lén. Engké. Nyah, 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 nyah. Salah, salah. Tadi salah. Salah. Alihé maon intaran. Alihé medon intar. Salah, salah. Bener. Mune, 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 mune. Bo bener, tau. Lih, lih. Alihé maon intaran. Alihé medon. Mune, mune, mune. Wah, cang ngerti tuh. Alihé maon intaran. Alihé maon intaran. Harus cungih sama gending. Oh. Wih. Tapi ibot ini minut cungih. Oh, kan bau dia. Ngiring banyak. Jadi kéné naé. Engkén? Penabuh nak bo latihan né. Ya, yuk. Si harus ngigel pesu. Yuk, sebelum kita menari, marilah kita menaikkan kepala dulu. Eh, menaikkan tangan dulu. Menaikkan kepala. Ada apa? Hembus. Beli sing yang sira, yén sing ngajak ai, nyalian imah belalang. Apa tuh? Anjing. Sing ngidang sirep, sing ada adi. Rasane kena merasa suwung. Semencing peteng merasa sepi. Yén sing ada adi, mengikat hati. Stop, stop, stop. U, la, u, a, ari. Hah? U, la, u, a, u, e, rai. Gedung ketutai. Cau tang baut nyén. Apa kepes? Sing ngidang sirep, sing ada adi. Rasane kena merasa suwung. Semencing peteng merasa sepi. U, la, u, a, u, e, rai. Akari. Apa? Coba Agung Ketut Rai tuh. Ah, apa ya? Sing ngidang sirep, sing ada adi. Rasane kena merasa suwung. Semencing peteng. Beng pok ijuk pok ibot nyén cau tang baut nyén. Ben, lagi nyekok, Ci. Man, masanjo enyal nyang. Merasa sepi. Nyeng apa? Jang, jang, jang. Ngigel. Pasing pocol. Nyoh. Mani aba gamelane mulih ke Tabanan ukire manah. Lek hatine. Eh, melangah. Enggak tuh. Hanya jak anu menep, Bu. Apa tuh? Apa? Anyip, anyip. Hah? Kanji. Sing anyip. Kanji. Sing anyip. Anyip. Anyip, Cen, jeblek, cen. Neh, neh, jeblek. Kacip. Anyip, anyip. Anyip, kanyip. Ayo, mulai. Nyet, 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 nyot, nyong. Apa tuh? Ah, malang. Siap, mana? Siap, pungutnya, Bang, ya, menggamel. Nyet, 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 nyot. Siap. Nah, enak menyet, iya. Anak ibu. Sudah di apa tuh? Oh, wijil pasireng mang eok bungut pakecot nah tanane bawane. Dabdabang komang. Oh. Inggih, Tu. Lah, Bayu, no. Lengeh. Inggih, Tu. Ba tawang iba telah bayuné sing minum naé. Hah? Minum baya nuk bayu. Minum. Bo, nambah minum yang mara, yang panas dalem soalnya. Panas dalem? Ah, mara yang beli minum, Mang. Apa? Minum nak menghilangkan panas dalem. Apa tuh? Lalut. Hah? Apa? Sing minum lalut. Urutan. Sing minum lalut, minum lalut ngelah ya ipal. Apa? Minum mang blend-blend. Blue Band. Sing blend-blend. Apa tuh? Masa sing awak blend-blend? Ané kéngkén. Nah, ané bo oleh mon ini. Cenik. Ué. Putih. Misi gambaran nao. Oh, misi gambaran nangka, jus nangka. Aing. Nao. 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 Oh. Naga. Oh, ya. Bear Brand. Ya. Bear Brand. Oh, ya. Yén sing nyidang minum Bear Brand, ya misalnya won sajan bayu. Ini kan gumi pariwisata. Oh. Bugbug ini daerah pariwisata yang terintegrasi dengan sistem adat. Bagaimana adat bisa mengelola sistem pariwisata, biar tidak pariwisata yang ke depan mengatur adat, tetapi adat bisa tetap mengatur sistem pariwisata. Benar. Jadi tamu rame. Alit yang bang ini mau anu ngap. Apa? Ini mau apa anak pidato. Nyén Pak Yan Merta. Aja Bapak Pak Yan Merta. Baca. Baca, baca, baca. Asing yang mau ya, apa Oci odin pidato. Kaya gin ci. Padahal Pak Merta bisa pidato, adi bisa mangeo ané bungut benyah odin pidato. Yang mana ini mah jawab Pak Merta. Oh. Cang curiga, engké aja nyén pidato. Ayo nggih. Yang dapat kiriman catatan dari Bapak Bendesa kita untuk menyampaikan semua ke masyarakat yang ada di sini. Hari ini yang akan menyampaikan, semoga masyarakat di sini, pemuda dan pemudi, sehat selalu. Hari ini yang akan membacakan, seurung yang membacakan semua ini, yang orang pangastung arah umum. Sesuatu. Hah? Swastiastu, apa sesuatu? Hah? Ubah-ubah ciunya. Hari ini yang akan membacakan, ya memang hari Bapak Bendesa kita. Yang kami hormati, Bapak Tua dan Ibu Tua. Sini tuh. Eh? Bapak-bapak, ibu-ibu, apa bapak dua, ibu dua? Ci ngomong maca ké beci pelih tuh. Mana, mesti bapak. Tulisannya bapak dua, ibu dua tuh maksudnya bapak-bapak, ibu-ibu, ida dané sareng sami. Jang, jang apa ci? Jani fokus ci. Kurnan aliang ibu ya. Mau dija alih? Ada yadnya aci jani di pura. Oh. Ajak sambil sembahyang, sambil nengok nyinawang nepuk cewek. Benar. Yé, mesambilan sambil iraga merefresh diri, sambil iraga ngerastiti, benar, nyinawang bisa untuk mengambung ané madan generasi iraga dini. Lanya laut nyanyi. Ayo, ayo, ayo. Jalan. Yening itu. Sikit. Oh. Cuma jalan yo, sama gending. Ada sing nekat-nekat. Menjalan, menjalan terus. Terus, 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 menjalan terus. Saksana. Adah. Nyén lo ajak dua ni. Cén. Ni. Oh. Hah? Sudah tu. Ah, ngolong tu. Ada cowok-cowok. Pengayah lah. Nyén ni jelema lengeh-lengeh ni nyuwun bunga asok-asok tu. Cén bunga. Tuh. Ni langsé di balé dangin saluka tu. Kén. Nah, gelung adané. Hah? Gelungan. Oh, tu galungan berarti ini kuningan. Gelungan. Masan layang. Sekali kamu ya orang gelungan dibilang gelungan, gelungan, galungan. Kengken sih maksudnya zaman gelungan dibilang. Agak kurang. Apa ni ada jelema né besik bungutné kejokané bungutné lebihan. Ingat. Cén bungut kejoan. Ingat. Rayu né. Hah? Coba, coba rayu. Hah? Nyeng apa? Coba rayu nak muang. Hai cewek. Dirayu. Hai. Dirayu ayu malu. Hai, sok imut aja landan, landan tengah. Ini kasar sih jana lo. Tadi sing kasar-kasar gitu. Sing tadi gitu jana lo. Kalau Anda kasar dengan wanita, berarti Anda tidak bisa menjaga kehidupan. Karena wanita adalah simbol kehidupan. Benar. Nah, lo terus dadi kéto harus halus. Oh. Hai. Hai. Cék cara ulet bijal tuh semuanya. Cang tumben nepuk jelema kéné. Hai. Ni ana menjadi berani memperlihatkan seorang wanita. Karena wanita itu sumber kehidupan. Halus. Ci, demen aja né, Mang? Hai. Cang né mara demen, Mang. Enggak. Né mara cewek genep, Ci, sing bisa milih cewek, Ci. Oh, iya. Né lah mau belum? Né cewek genep né. Genep kéngkén. Maciri uling jerijin batis né. Kéngkén. Tuh né jaé isian kunyit tuh. Cewek jet metik tuh. Jet metik. Artinya? Jegég montok, kuala makatik. Eh, melang-melang ibaratnya memunyi. Nah, né ya auratnya mah aé, melang-melang ibaratnya memunyi. Ya, wangi mau ngomong. Ya, ya, embani mempelecehan seorang wanita. Ya, urhaat ya, jangan ramai ya. Né bangun contoh. Ya, nak ramé, ya, ngorang cewek. Cewek mah aé, cewek mah aé. Bencong. Melang ibaratnya memunyi, ya orang-orang bencong. Bencong. Awi kok. Belah ngimbau memunyi, sabar, nah, orang-orang bencong. Jangan masuk hati. Sing ya kéto wi sakit wi. Awang beli ya. Ya, ngimbau memunyi orang bencong, bencong. Jaya merasaan seorang wanita nah. Né mara nak muani bertanggung jawab. Soalnya bencong ah. Siapa? Oh, bos sekan baciri, cang bawa muktiang maro. Pas ya mau kecosek, lu batis nih. Lu batis nih. Iya. Adi? Wah, siap, lantang lu bawa sih. Tuh sing ané bawa tuh sing batis. Apa? Sosis. Cang ningahin tuh nih. Kan ci ulung tuh. Ada ci. Wak lo. Masa nyi wak muani ya? Ai. Kan nyi ulung tuh cang ningahin tuh nih kelatak. Apa munyi itu? Eh, cewek. Ai. Eh, ulet bijal oyongang ibuné. Siapa dirayu? Ah, ya, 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 eh, aku nih rayu. Masa ini bencongnya dirayu? Mekelo-mekelo sing nap, begitu ngejang ke pemangkuannya, Bang. Sabar, Ngap. Nggak boleh kamu seperti itu. Enggak, nih. Ya, itu nepuk cewek ané lebihan munyi, justru itu harus pertahankan cewek. Sing éndah-éndah kan, cing, pengeng nas kan tuh. Sing, élingi sareng sami nggih. Lanang-lanang sané muwi lanang, iki resep Mang Eo anggén. Kenapa Mang Eo bani nyobiahan, Mang Eo sampun ermuti ngelah uranang lebihan munyi. Ada kata? Apa luung nih? Luar biasa. Ijo. Élingi, yén muwi lanang, orin jebos ngalih calon uranang ané lebihan munyi, niki nak luh luar biasa. Adi bisa. Lemahné memunyi, semengé memunyi. Engainé memunyi, paangé memunyi, bén nepuk semengang, bén memunyi, nak luh luar biasa. Ijo luungé. Beik yang meli baas. Adi kata? Adi kata? Meli beik ngamah munyi ya. Ada yang saja. Iya nih saplir, Lén. Engkén. Iya nepuk cewek lebihan munyi langsung gaénang lagu biasanya. Pasti dibuatin lagu, ayo nyanyi. Ai, bé nyisok ibu jejak anaknya. Cang sing nyi ngeranyi kelanjong cang munyi. Tuh. Oh, coba majalah. Nah. Kadén. Kulit ku, iya, iya, iya. Kulitnya selam. Oh. Nah. Kulitné selam. Engkén wi. Kenyemné masem. Yén majalan cara kuluk belang bungkem. Demen nganggon lipstik. Benar. Pang terlihat cantik. Kéngkén. Yén melali ideh-ideh ngabekati. Barang antik liunan benyah. Adi. Muané burik. Bungutné linggah. Ya, wah, ening jelek. Menghayal ngelah kurenan cantik. Merok mini lan mesandal tinjil. Jerijiné misi barang antik. B. Bibih tebel ulian misi lipstik. Pejalané nyak cara goyang itik. Goyang itik. Di petengné pang ada suntik-suntik. Emangné linya jak yang nganten. Ha, halatan, halatan. Apa judulnya tuh? Besi wayah. Ada karatan ini. Apa kena ci mengenai? Oh, lagu Wayan Sriani, eh. Dija ada Wayan Sri. Selamat ya. Halatan, halatan. Bungut ci karatan, Not. Eh, oh, banyak. Karadang, karadang. Halatan, halatan, halatan. Bisa tuh. Ha, ini mundur. Nyaya ya, mawanga ya, nyeuha ya, inyina ya. Sing udah mau dagang. Sing mawanga ya, nyahia ya, nyeuha. Nyengu nyunyo nyamio nyele. Awak sih. Nyengu. Nah, lagu, lagu sekan ané, ané. Lagu sekan ané, ané ngarai. Cang né, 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 makedeng né. Iya, sih, mana aja boleh. Bin, bin, lagu Wayan Sriani ya. Do, do né juang, do né juang. Ya, juang. Do né juang, yén né juang barang ci dadi keris bisa. Iya. Keris tuh? Sing ngoyong-ngoyong gini. Mang yén, oh, juang, jangan pakai masa. Inggih. Iya. Jangan ajak iya, oh, pas malam pertama, ya, doi, ya, lebaran, iya. Oh, kéngkén jak cang. Saling oek. Kéngkén tuh? Eh, oek, oek, oek. Oh. Ci nyuang cang cara baris gedé. Eh, inget, eh, ban ci dibi nah. Apa? Ci dibi nyesep bungut cang nah. Ya. Prajani cara baris gedé, kotak, kotek, kotak, kotek. Iya. Sudah, Pak. Ya. Sami. Ternyata i bungut bawa nih. Genyang sih. Melangi banyi memunyi. Kéngkén. Nyang orang nyi man nyesep bungut nyi. Bibi ngigel di rumah sing apa? Sing ada. Sing ada apa kéngkén? Sing ada. Ratu sesuai sana melinggo-melinggo riki. Nah. Nah, kéngkén. Nah. Nah, kéngkén. Bok. Wah. Tuh ya. Bé, bungut. Cepak, cepok, cepak, cepok. Tuh, kok sing ada, Bin? Bibi di Banjarangkan, kéngkén. Nah. Calon arang Banjarangkan. Eh, sakit elah jangan. Yén éné nyi memunyi yap nak ramé, nyi menjatuh martabak. Terang bulan, terang bulan. Ayo, mana? Martabak. Martabak. Eh, eh, punya, punya, eh. Martabak. Ah, apa ya? Melang, melang. Lo kan awang nah. Dah ngajak lemon kéné-kéné Banjarangkan ci, éngkén udah ajak cang. Sing, oh, emang. Ratu sesuai sana melinggo-melinggo riki. Nah, nah, nah. Nah, éngkén. Nah. Nah, éngkén. Hello. Eh, ngabot nyesep, cang. Nya, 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 nya. Man, man, yang ajak yo nak cara lagu SCTV, eh. Iya, ketemu jak yo. Yang ajak yo cara lagu SCTV, eh. Éngkén. Nyin au apelak-apelak sama kamu. Kelepak, kelepak. Prajani ke, kelepelak, kepelak. Takon, eh. Kéngkén abot nyesep bungut cang di mobil, eh. Tapi asing ya, anak nyi komplain, aduh. Maksudnya? Komplain, ya. Adi bisa? Bungutnya nyesep bungut, ya, eh. Adi bungut. Tamplak bungutnya, ya, ya. Mas. Belum ini mesesep, oh. Nyén, nyén mesesep ngajak bungut cang, eh. Bungut nyén ngajak bungut cang. Oh, harus hakap cang sing cang. Adi sing. Bungut cang bawa. Mana éngkén ajaran ci? Terpaksa. Éngkén. Nyadok uluk sama iyeh cang mesesep. Éngkén. Nyelip-nyelip cang bungutnya. Hah? Eh, gini, gini, Mak, gini. Nah, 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 nah. Nah, gini, Mang. Ini cenik apa dalam? La, lau, lau, yang seni, anu, yang. Anu, Cen. Anu, anu. Aduh, aduh, bayun be. Sedih benar, Cen, begini. Eh? Ijo yang sekali lah lagu gitu. Eh, nak, ya, ya. Aduh, aduh, Ketuk, ketuk. Ya, ya. Aduh, aduh, aduh. Nyinak mungut mawa. Luung ini makening nah, eh, kéné jegég cangé nepuk nak jegég-jegég harus kening luung, ngene luung. Lawan lo. Nek, nek meluung mak ibu ngentut yang makening. Coba lagi ulang, ulang, ulang. Bayun beli. Nera sayang beli si. Pelih gending, ngeto pelih. Ijo gending cito. To antara Yan Srikandi jak Pompi to. Coba ulang, coba. Ulang, ulang. Bayun beliné. Nera sayang. Sing to. Konten, sengak, sengak, konten, konten. Ketuk bayun beliné. Nera adi kemol apa? Ci patuh, patuh, nah. Ketuk-ketuk bayun beliné. Mengatonang beli penasaran. Halat an, halat. Ngaé banyak, gén, jangan gitu nah. Udah bagus loh ini. Nah, munyinya, cakepnya munyinya. Boleh ya, Sa. Lagu né luung né, udah kenyang. Gitu. Hah? Kenyang né, man. Kedek basang jumah apa main nah. Masanjo munyinya, mbah nyempreng, biasa, banyi memunyi. Koné luung ngalih kurenan bungut nyempreng. Sing luung memangnya luung, tapi nak ya suara yang memungut yang benyah misi itu yang memunyi. Nah, kéné nah carané. Kelebihan dan kekurangan selalu ada. Bungut ci kuang, bungut ia lebih. Sing ya itu, nak yang bungut yang kuang, yang menyatakan iri, ya bungut yang lebih ya apa? Bungut cang orang beli jelék. Memangné bungut beli luung? Yé, uling i bungut cang, uling i muncuk cunguh cang, i bongkol bungut cang. Oh. Luar biasa. Apané luar biasa? Ya, lu mau. Pantas yang orang uling muncuk cunguh sampai ke bongkol bungut deh. Bungut sing memuncuk. Yén mula seken luar biasa bungut ling, dang ling ngaé bungut cara cang. Coba tuutin bungut cang. Nak yang man? Di macan li jani dini. Wih. Yé seken. Nah. Yén ngidang ling ngaé bungut cara cang jani di macan li dini ya. Nah. Ingat yang kamu nyenye. Oren loh. Coba nah. Nah. Coba. Banyak mau munyi. Coba, coba di mana, bah? Coba di mana, Beci? Ya. Di mana, Beci? Idang, idang, coba nah. Gigi, gigi harus pesu. Iya, gedé sini. Coba, coba. Coba, coba. Oh. Kéné carané. Iya. Yén ci sing bisa kéto. Hah? Yén nepuk cewek kéné, yén sing bisa magending, suwir anggon. Hah? Nah. Oh. Orang suwiran itu adalah tanda kita ada hati pada wanita itu. Iya. Nah, adi sound sip tadi ini. Coba, coba, coba. Hah? Pesuan namunya di bujoh. Ci, nah, jani. Adi gedé. Bunguté londosang ke muka. Sing, yang nggak, bungut yang bawa. Isajan bungutné bawa. Coba. Pada cara kuluk. Begitu mani dong milu lomba. Iya. Bungut bawa nagih lomba ngevip milu. Yé. Sing awaknya. Nah, yén sing lantang bungut tuh. Nah. Bulat, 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 bulat. Nak yang setiap lomba, main juara nah. Ada unduk. Yé, nak lomba ngevip, nak yang main juara satu. Lomba meeneng, yang main juara satu. Juara satu. Coba main juara satu. Ada nih, yang main juara satu lomba meeneng seluruh Bali. Tempatnya IAT Center. Ajak kuda peserta. Ajak wong nak Allah se yang se. Sing seken lomba ngevip juara. Juara? Juara kuda. Juara satu, so. Satu unduk. Oh, yang ngevip. Set. Heh, hok. Nyangkung. Oh, jagung. Sing, nyang lomba ngevip. Oh. Set. Heh, hok. Nyangkung. Jagung, pesu. Adi pesu jagung. Aing. Set. Heh, hok. Nyangkung. Nyangkung. Oh, jantung. Oh. Oh, karena bentuk bibir ya gitu, cara jantung. Aduh, ternyata bungut ci sing nyak cara nyama di Bubuk menuju desa wisata terintegrasi. Bungut ci sing terintegrasi ternyata. Bo? Mimpas bungut ci. Nggak, saya jangan ngasih nggak? Apa? Sing. Bungut ci sing terintegrasi, tereliminasi. Magending, lawan. Ya. Beli sayang. Mai jepakin tiang. Oh, oh. Dini ngoyong. Dini ngoyong. Di samping tiangé. Ada né kalorahang tiang kén beli. Adi sayang, mai jepakin tiang, nguda adi ditu ngajak bungutné kuang. Jelék nyengap, rambut nyang rayu jani ci alih ho. Yang bawa oh jelék nyi maimpal ajak yang. Cemburu. Sing mara orang ambet yang rayu ajak cewek, masa ya ini sangap li milu-milu yang orang rayu. Oh, maknyus cewek wong alih nyengap. Ada né kelorahang tiang kén beli. Mawali ai. Melajang mana nyengil ya. Apa masalah bungut ngajak ibotnya? Keyboardé saihang ajak bungut ya nak. Asal menak nyungih, meneng ibotnya. Oh, harus nyungih. E, e, o, e, o, e, e. Harus nyungih ibotnya. Yang maunya. Nak unelen, eh. Ané cén. Nak orang kesian. Ané cén. Kén. Nak lu, nak emang cemburu, nggak? Oh, gitu. Oh, lagu apa tuh? Buronan. Enak lu. Lah, orang kesian. Ané cén. Sing jamak ejang lo. Nyalah, nah? Widi-widiana lah, Cok. Ci sing nawang penyanyi, ci sing nawang. Tu sing jamak ejang lo. Anak muani bola. Enak harus nancang ajak nak lo, kan? Ini itu memitra né orahan ila sao san o ilo ajak mulih pang sing salib ipeng olan sao san o ilo al e yanong yahon nyenik al adokan. Sing carenak elina. Ané ngelah kebisan. Ento ané ngranaya. Makada beli kapah jumah. Pengaruh, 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 amu, yo, yo, pengaruh, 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 jaro, jaro. Hari libur muridé mula sing masuk. Tanggal merah muridé masih sing masuk. Yén alih nyanik lanang né beli nyok-nyok né. Wéh. Hah? Engké maksud ci magending? Prajuru nonton disiarkan langsung oleh Bugbug TV, jeg ci misi ngorang nyonyok, bin. Hei, lah uur esian, yo. Sing kéto. Lu malah uur esian, eh. Ané cén. Yén alih nyanik lanang né beli nyonyok né. Cocok. Apa ya? Nyonyok. Co. Nyo. Cok. Nyok. Cocok. Nyonyok. Lemo bungut bawak kéweh murid. Yén Saplir sing bekuat ngajak neo. Cang né. Ané cén. Aduh, cang sing beduga ben cang nyuang to. Béh. Lagu spesial buat dia. Béh, sing duga. Lu dari Bagus Wirata. Ané cén. Selem badeng mapipis. Selem. Selem baeng. Selem, selem badeng. Selem baeng. Badengé cara adeng. Kéngkén. Ya diastun beli badeng. Kéngkén beli. Yo. Né penting beli nu kenceng. Hehe. Saja lu. Masambel batun undis. Makacrit misi lengis. Saja kenyem luh manis. Kéngkén. Tapi kok misi kumis. Gumi cara jani liu nak lo dadi muani, nak muani dadi nak lo. Bencong, bencong. Demené nganggon lipstik, apang terlihat cantik, yé ternyata makatik. Yén uling di goba saja kenyemné manis, nanging di betén pungsetné lenong-lenong. Demen ngalih berondong, nanging di tengah baong misi batun kedongdong. Kadang-kadang buah belimbing meli bé taluh, jin jukut mie bajang-bajang. Cara adine ngenahne eluh, asline ya muani. Kadang-kadang buah bonine meli biu kayu ji 3 tali. Artin. Artine? Ji monto biu jani. Ini nak mau artin. Aang, aang. Apa? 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 Ada mesti kang, ada. Aang, aang. Gadang-gadang. Apa yo? Ijo, ijo. Kurang ijo baru bisa. Gadang-gadang. Kene naik. Aang, aang. Tapi dinga cang seken mang mula boman metunangan jak ne. Bo ngae lagu kone man. Bo. Lagu duet ne. Ne ajak duet ne, ne asli ajak duet. Oh, ternyata ne ajak duet. Anak pesuang nah. Coba naik. Ayo, Seng, pesuang harus pesuang. Anak yang senyak mesuang, om, arat yang suka melupakan. Ya, om, me ale yang ajak yo. Adi kalian adi? Mo yo, oh, senyak kembali ya, yang men, oh. Oh, jadi udah kembali nak le pengantin. Oh, mbok, nyak. Yo nama lu. Nyak apa? Gening tuh pesuang. Ayo. Nyak, kembali, nyak, ben, nyak, ben, nyak. Ayo. Nyak, nyak. Yo. Lo, cang. Yang banyak, len. Oke. Yuk. Nyohnya, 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 nyohnya. Asik. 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 Angkat titiang dumun tepuk tangan ring semeton titiang niki ring Bubuh Karangasem. Ada satu bondres Bali. Bondres Bali. Sané saja sayang éntra isi. Éntra isi. Ampurayang sareng sami iwantah hangit titiang ngajeng seni budaya Bali. Iya. Ampura pemang i mesari. Mesari. Tiang ngijal jani embo mai. Kembo mai. Ibu semeton sami ngajepen umin santi umo irahayu sareng sami. Sareng sami. Nyamatan tiang bagus, demes nyamatan jelek. Mungkin banyak usung rakyat itu jadinya orang anak penting. Mangé suba nganten. Oh, Mangah Marajaya, wahai titiang, liu mangorahan, bagus kadi juga. Alisé madan indara, kenyemé nganyudang hati, lemuh bagus parasé, Mang Eok bagus. Ingat, ingat. Kadi Arjuna. Benotnya, benotnya. Asal yang banyak ngebenjak ya orang, yang banyak. Oh, gitu. Tapi sing kéngkén, yang penting iya nyak ci cocok. Benar. Kunci daripada keharmonisan apa? Apa? Apa yang berbeda kita satukan, apa yang menjadi persatuan kita pertahankan. Saja. Harmonis suba. Betul. Asal ci ngelah pepindahané soleh-soleh, tetapi ci ingin berjalan sendiri, tidak akan pernah harmonis. Patuh masa cara prajuru, Ngap. Engkén. Yén bo, oh, lian, ben esa, wail, arus, ra, oh, jadi besik. Saling berkomunikasi. Semua akan. Benar, semua akan baik-baik. Yén bo nyak ira, oh, berkomunikasi, nyak ra, oh, saling aon, nyak ra, oh, merakat masalah, ipet ya masalah. Pasti luwung apa jalan. Nah, makanya jadi kita mohon dengan hormat, semeton titiang sareng sami ngiring, kita jaga Desa Bugbug yang tercinta, kita pertahankan tradisi adat budaya yang tercinta, dan kita bangun sinergitas antara semua prajuru dan semua komponen masyarakat, astungkara Bugbug yang kita cintai tetap jaya dan eksis selamanya. Nah, jadi kéné, ban bo bang bareng-bareng jani aci memargi, yadnya memargi, semeton sareng sami suba nonton, lan lungsur pamit, kirang langkung titiang wénten sané nénten manut ring asring kayun, titiang lungsur geng pangampura. Titiang saking Bolale. Karyané Motres Lalung Légon. Nglusurang pamit, marapan antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Rahayu sareng sami. Yuk. Jalan. Waduh, udah sepi banget ternyata ini. Pun pada kiap nih. Hati-hati di jalan. Suksmayang tiang majeng ring semeton Bugbug sareng sami, sampun prasida rauh ring acara serangkaian menyambut Aci Manggung Warsa 2025. Titiang sareng timpal titiang ngaturang suksma sané pinaka tur matemu ring acara sané bénjang. Dumugi ring acara puniki prasida ngrauhang karahayuan, karahajengan tur jagadhita ring iraga sami sarengan ring Désa Bugbug tercinta. Suksma aturang titiang majeng ring bondrés sengap sareng rencang-rencang sané sampun ngajak iraga sareng sami makedekan gembira tur seneng ring acara puniki. Sampun prasida titiang Handayani sareng timpal titiang Jati Mulyani ngaturang pamit lan parama santi. Om Santi, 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 Om.